Nkarhi luwa wu ri nkarhi wun'wani wa kahle ngopfu laya loko hi tikoka na Limpopo Poison. Yeah, those were the times. I remember it was very, very great. Mara ni na va khensa majaha lama mambirhi, ma twins ma mina. Na va khensa because remember, loko hi ta vuya Limpopo Poison, mina a ni suka ka disco, so they kind of resurrected me because va instilled that young energy into me, and then swi hlangana na experience, mi kuma ku ri that combination, it was a killer. So we've traveled our path. That's great. I wish rirhandzu leri hi nga tshama na rona hi ya na rona mahlweni. Khalanga, Prince Rangani, na mi kombela vana va sesi, life is too short. It's too short for me to take pride ka ku ni ku swimanimani a ni hlamulani na yena. Life is too short. Ma ni tiva, ni munhu un'wana wa ku rhula ngopfu, although va ri vanhu va ku miyela i tinyoka hansi, sweswo i ntiyiso, but sometimes na mina loko no kwata, hey, a ni tivi ku ni ta va njhani. It will be for the first and the last time you see my anger, but I don't think that is necessary. The twins, a khensa mana, khensa. Yes.